Leuni. Ia. O a ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia. Atonu o lo o taufai tutusa tatou i faamanuiaga a le tatou Matai Sili. Lea ua 3 minute tea ai le afa o le tasi i Samoa nei, ia ma e o lea ua ou luga o le auala. Ke ala atu e piki foi ia tamaiti aoga. Ioe. Ia, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso, o a mai. Ia, ae ua faaaoga lenei avanoa e talatalanoa atu ai foi le makieki e alu i luga i po o fea le lalolagi le la alu atu e piki mai tamaiti. Ia ma tatou talatalanoa foi i nisi o mataupu faapea ona i ai i lenei taimi o le aso i Samoa nei. Ma e ao lava ona logo le tatou atunuu i so o se taimi e maua ai foi ni faamatalaga. Ia, aua o le mea moni, e le o tagata uma a mea o faalogologo pe maimoa foi i mea o lo o tupu i so tatou atunuu. Ioe. E le o tagata uma e tofu ma tulaga i ni a latou faiga faapitoa e maua ai ni faamatalaga ma maua ai ni tulaga i tala mai i ma o i totonu lava o si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe. Ia, faafeiloai atu. O lea ua ou talanoa atu i luga o le tatou YouTube channel, Kota ma le Faleoo. Ia, malo le soifua manuia. Ua mai lenei vaega o le aso. Sa oka sau saiu saiu pai. Ia pe sa pingi foi sau kati mea so sai sai. Ua ou fiu e sue le saiga le oki o po o fea o i ai. Se i sau se i koe faasao mai ana mea ia. Lea ua faifai ana mea ia, ana alu la ia. A ua ua kii le malama mea o le taeao. Ola ni fa good morning. Good morning so sai sai, ioe. Good morning saiu saiu pai pai. Ai le o au e ona le o lea na ou tago faamatala le mea na ou faalogo ai ananafi i le oka kio. Ioe. A o lea ua pei ua ave ma mea foi lele. Ioe. David Williams, malo soifua. Amelia Famoana, malo le soifua manuia. Ioe. O Tala Fonoti, talofa, malo, malo lava le folau manuia lenei vaega o le aso. Ia, i nisi vaega lea ua pasi atu agai i luga lakou faatalofa i lenei vaega o le auli. Ia, o lea ua tea laitiiti le, lea ua 5 minute e tea ai le afa o le tasi i Samoa nei. Ia, ma e talitonu le agaga ma le faamoemoe, o le taimi pito sili lenei na vevela lea ua i ai i Samoa. O le taimi tonu lava lenei, taimi tonu foi lenei lea e tuua ai aoga. Ia, e, o le a lo taua ta ta te alu e piki tamaiti aoga. Ta te mafaufau foi gale, o le mataga ia o se mea e tu le taavale i le fale a la e ta te alu le, o ia la e sau lo tatou i le pasi. Ioe. Ta te mafaufau foi gale, sau sau le pasi, tulai mai se faalavelave, ia, ta te toe tagi ifo, ia ua le aoga. Ae lelei le onosai, aua e faapena isi matua. E augata ia, e oo foi ia te au, o lea ou te lagona le lagona o nai matua. E i ai le taimi faalogo augata e alu foi ngā taimi nei e piki ia nai alo ma fanau foi mai le aoga. Ia, ae o lau tuualalo, ia, e ao lava ona tatou faamalolosi matua, tatou o e ae piki ana e tatou alo ma fanau, ia ma momoli ma mai latou aoga, ia ma momoli mai maota ma laoa mai aiga. Ioe, ia aua o le tulaga moni lava ia, tele foi faalavelave tau taavale, tele taavale i totonu o le atunuu. Ia o ia ua feoai faatasi lava ave taavale lelei o latou mafaufau. Matuai na ave taavale foi na ua matuai tele lava se galuega e fia fai i ai. Ioe, ia o Vito, malo le soifua manuia. Filipo Tagaloa, o Mareta Kennedy, malo le soifua manuia. Ia, o Lepa Leo, malo, faafetai le faatasi mai i lenei vaega o le auli. Ia, tatou talanoa i lenei vaega o le aso, ona o ni mataupu foi ua tulai mai i le faalavelave lea sa tulai mai ananafi i le afiafi i le Vi Saleimoa. O se faalavelave e ese foi le maualuga i le tilotilo. Ia, tulou le paia o le alaalafaga, ioe, aemaise le paia o aiga o i laua sa faapea ona tulai mai le faalavelave. O le tulaga i le faalavelave lea, e atagia mai i se ripoti a nisi foi na fesootai mai, ia, ma le tala lea ua feaveai i Samoa nei, o le tulaga mai le Matagaluega o Leoleo, faapea mai, o se faaoo le maliu faaaoga ai se laau malosi. Ioe. Ia, o le mea moni lava ia i le gagana faigofie, o le faiga uo, o se mafutaga 36 tausaga o le alii, ia, ae 18 tausaga o le tamaitai. 18. Tailo ia. Tailo po o le a le uiga o lea aoga le kinikiki. O le uiga o lau tala. Na faga e le alii le kenge ananafi. Na faga e le alii lana uo tamaitai ananafi. Ia, ou te iloa lana ia vaai ua oti le kenge. Ae mulimuli ane, pule lona ola. Ioe. Se faamatalaga mai le Afioga i le Komesina ia Auapaau Logoitino Filipo i le Matagaluega o Malu o le Malo, ina ua maua atu le laau malosi sa faaaogaina i lea soligatulafono e le i resitalaina. E le i resitalaina o le tuaiga o le 22, o le tuaiga foi lea o le pulukasi. Lea e faaigoa e tatou i Samoa o le pulukasi. Tuaiga o le 22 le laau malosi e le i resitalaina faaletulafono. Ia, ma o le laau malosi lena sa faaaoga i le soligatulafono. Ioe. Ia, lea la ua ua i le fale maliu ia o le maota gasegase i Motootua ia le sa faia le tulaga lea, ae o lo o i se tulaga upu faigofie, tigaina. O lo o taufao le ola ma le oti i le tamaitai sa faapea ona aafia i le mataupu lenei. Ioe. Ia, o se aotelega o lenei mataupu, aua e le i faapea na faailoa uma mai e le Matagaluega po o le a tonu le tulaga sa i ai i le latou, ae o nai vaega ia sa mafai ona faamanino mai e le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo e tusa ai ma le latou suesuega i le taimi muamua o le mataupu lenei. Ia, lea la, e fia ni mafutaga faapea o i ai i le taimi lenei, ma e le i, e le o le taimi muamua lea ua tupu ai se faalavelave faapea. Ioe. E le o le taimi muamua lea ua tupu ai se faalavelave faapea. Ia, o le mea moni, talosia ia togafitiga alii ma tamaitai fomai i le tatou falemai tele i Motootua, ia toe faafoisia le malosi i le tamaitai foi pei ona aafia. Ae o le tulaga ia i le mataupu lea, e fai si ogaoga foi lea i le matau, ma e le o se mataupu muamua lea pe fou foi faalogo a tatou i Samoa nei i ituaiga mataupu faapenei. Lea foi na maliu se tamaitai ofisa o le falepuipui sa fana foi, ma o lo o faagasolo ma o lo o le tausaga nei lea e amata ai iloiloga o le mataupu lea, lea o lo o molia ai foi se alii e galue foi o ia o se malu o le Malo i mo mafutaga ia faaleuo, o mafutaga ia lea e tulai mai ia faaletonu nei. Ia, o le isi mataupu faapenei foi, ia, i nai tausaga ua tuanai atu, lea foi sa maimau ai le sa fana ai foi e se alii faipisinisi, o laau malosi lava ia le tulaga i lona toalua, ma aafia ai foliga ae le i maliu. Lea sa faavavevave atu i togafitiga i atunuu mamao, ma o lo o tuli le faasalaga falepuipui o le uso lea po o le taulealea lea. A o le mataupu lea i le afiafi ananafi, sole, Ua matuai o ka le malamalama po o le a le uiga e ala ai ona fai nei mea faapenei. A, tusa lea ua taumafai e fana ia maliu, tulou lava le gagana, ma maumau le soifua, ona toe mafaufau loa lea e pule le ola. Tusa e, ua i ai le mafaufau foi lele e sili ai le o i le lagi e faaauau le vevesi. Ioe. E sili ai le o i le lagi e faaauau le pe a ka fua faale-mafaufau ki ai. A lea la ua fai fai, ua le tupu, ua le taunuu le faamoemoega sa i ai. A, o lea e ola le tamaitai. A, a o lea ua maumau ai lona soifua, ua maumau ai lona ia ola. Ai aga nofo i lalo, toe mafaufau, a, nofo i lalo mafaufau, ia tailo po o a ni aafiaga, e le mafai ona ou fai atu a mea ua aafia lona mafaufau i le a ma le a, leai, e le mafai ona ou fai atu se tulaga faapena. Ae o se tala lata mai lea i le Matagaluega o Malu o le Malo i le mataupu lea i le Visa Labour, o le gafaga muamua e le alii 36 tausaga lea ia le tamaitai. Mulimuli ane, pule i lona ola. Ioe, ae o atu le Matagaluega o Leoleo, ia, o lo o manuia, a o lo o soifua le, e le i maliu le tamaitai lea. Iona Keti, talofa e. Ioe, malo le soifua manuia ia te oe le tama. Ioe, faafetai lava le mafuta mai i lenei taimi o le auli. Ia. O Sene Bell Matavao, faafetai lava. Ia, o le tulaga lena. O Ikoke Afatasi, malo le soifua manuia uso. Ioe, faafetai le faatasi mai lenei vaega o le auli. Ia, o fo auala i nei ia kākou Samoa, o le maualuga o kilomita, a, o kilomita e feoai ai. Ia, o le taulaga ia o le 25, a, ma le 35, le 40 ia tua mai o le taulaga. Ia, e matua le iloa po o le a le aoga o le mea lea pe a pe a lavea le taavale i ituaiga saosaoaga. Ia, aua e pei, ia tailo i ai, e aoga le fai pea. A o le uiga o lau tala, o le tulaga lena i le faalavelave i le, i le aso ananafi, a, e pei ona tulai mai. Ia, ma e, e, e tatau ona fai ai se tatou talanoa laitiiti i, a, o lea ua tupu le faalavelave lea ua maumau le soifua o tigaina le, ia le tamaitai i le maota gasegase. Ae o i ai nisi mafutaga faapea o fuafua le ituaiga mea lea. A, aua o le isi mafutaga lea ua faapea, oi, lea la e mafai ona fai e le tagata lea, e tatau foi la ona mafai ona ou faia. I lou talitonuga, o le matuai vaivai ia o le mafaufau o le tagata e fuafua e fai le mea lea. Ioe, o se matuai mafaufau vaivai. Ioe, le lē mafai ona toe mafaufau i le isi 5 sekone. Tuu se avanoa i le Agaga Paia o le Atua e musuia a mea aua le faia le mea lea. Ioe, ma ua ia talia na o le na o le itu e tasi o lana o o foi nei o o musumusuga o lenei lalolagi. Ua ia talia na o musumusuga a le tiapolo, a, ae le se i mafaufau i le i le musumusuga, a, ma se i talia le musumusuga a lo tatou Matai Sili, a, le Agaga Paia, ina ia mafai ona mamao ese mai le faalavelave lea, mai le faaogotupu o lenei ituaiga faalavelave faapenei. A, i mua la tala, maumau le ola. A, le iloa pe i ai se lumanai lelei o tapena e lenei foi a, mo lenei tamalii, po o lenei foi uso. Ia, o lenei ua matuai vaivai lava i lenei mea na fai. A, matuai vaivai lava lenei mea na tago fai. Ia, ae mo nisi mafutaga faapenei i le lumanai, maumau le taimi. A, aua ne i mafaufau ua ia ua vaai atu i le isi laitiiti na ua tago inu mai le a ua tago inu mai le le a foi le mea le vailaau fai tagamea. Ioe, ua tago inu mai le vailaau fai tagamea. Se vai le mea ua oo i ai. A, pe mo'i pe le mo'i lau gaioiga lea sa fai, e le o se tulaga lelei i le vaai a tagata. Pe mo'i pe le mo'i lau mea lea sa fai, e le o se tulaga lelei i le vaai a tagata. Ioe, o le matuai faavalevalea o lau mea sa fai. Aua o lea maua faamatalaga, faapea mai na toe faamaualalo le tamaitiiti talavou lea i luma o le i luga o le social media, ma faapea mai leai e o lana, o lana joke. E le o se joke lelei le mea lena. A na ka faafesagai i le taimi na fai ai lau joke, ou te iloa ua ou te iloa ua uma se ka pepa masi popo. Se vaai le mea e alu e fai ai le joke. E le lelei. Alaga i ai latou ua inu vailaau, vailaau ia faitagamea. Ia la inu vailaau a la faafefea ona faitagamea. Outou le tupulaga, avatu se tuualalo. Ioe, talitonu lava le agaga ma le faamoemoe, o lo o fautua nai outou matua. Ioe, o lo o fautua nai outou matua. Ae o outou lava i le tou faalogotata, o outou lava i le tou le talia o se tuualalo a nai matua. Ae le mea moni lava, nae, nae sa, sa faufautua matua. Mea foi na e maua i le, le vave o e fai na mea o, o faiga uo ma, a, ma vave o e, a le uiga o lau tala, mea foi na e maua i le, i le vave o e fai na mea o faiga uo, ae le se i fai muamua le aiga. Ioe, aoga, maua se galuega e tausi nai matua, tausi le aiga. Ia, a o le mea lea o le fia oso e, e fia fai le toalua ma, ai, se le, se maimau le taimi. A, o le matuai maimauga o le taimi. A, ma maua loa le mea lea, misa, misa, misa. O misa na, ia lea la mafua ai ia mea faapea. A, ae i lau tuualalo ia te outou tupulaga talavou, a i ai ni faafitauli ogaoga faapea e feiloai ma outou, a, tou te feagai, faasoa. Ioe, leai lava se tagata pito sili na vavalalata i ai lau, a, lau faasoa nai lo lou tinā. Ioe, ia, mo'i lava o matua, ae pei lava o le tinā, o ia e mua'i vavalalata i ai le mafutaga i mea faapea. Faasoa i si ou tinā. Ioe, faasoa i ai talanoa. Aua e ke, aua ne i e ma e ka'u i lou tinā le faafitauli. Ioe, a faapea foi e lelei le va o oe ma le faafeagaiga ma le faletua, alu e talanoa i le faletua o le faifeau. Oe le tamaitai, oe le alii, alu e talanoa i, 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 i le faafeagaiga. Ioe, o i latou na e i ai le alofa, e i ai le upu o le alofa. A o lou alu lea e te talanoa i lou aunty o lou uncle ma lou aea, a, maimau le taimi. O lou talanoa i lou cousin ma lou talanoa i lau faapea o, o lau uo e malu ai mea, maimau le taimi. A, na u mea o lou tua, a, ae vili solo isi ana uo talanoa ai ma ma ma. A, tusa la o le mataupu na tau maalili, ae ua vave ai loa ona maimau le soifua, ona ua sese le tagata ua e faasoa i ai. Ioe, lau tuualalo, a o soifua ia a, si ou tuaa tinā faasoa i ai. Aua le ma e ta'u i lou tinā le mea la e tupu. Ioe, aua le ma e tautala. Aua le ma ta'u i ai le mea le, le, le tupu. Afai o se lua mafutaga, faailoa i lou tinā. A, po o le a le mea ua tupu. O isi ua maua le mea foi lea e maitaga loa. A, tulou, tulou lava lenei vaega o le aso. Tamaitai e maitaga loa. Maua loa le mea lena ua le mautonu le mafaufau. Aua e te mafaufau e faaleaga le maitaga. Ioe. Aua e te mafaufau e faaleaga le maitaga. Ioe. Po o le a le koiga auala na sau ai le maitaga, a, a ia aua ne i galo ia te oe, o le upu lea na e faaigoa ai le mea, o le mea alofa a le Atua. Ioe, o le mea alofa a le Atua. Pe na sau i au tafaoga, pe na sau i au taataaga foi nae, ia le maitaga, a laga o le faalupega lena, a, o le mea alofa a le Atua. Ioe, tausi ma faapelepele e aoga ia te oe, e aoga i lou aiga, e aoga i ou matua. Ae aua e ke mafaufau e faamaimau, a, ia, ma le tulaga lea fetalai lou mafaufau, o le a le mea e tatau ona fai. Ioe, ae aua le taumafai e faalogo i tala a isi. Ae ke faalogo atu loa e faapea mai lau uo ia te oe, ia, tau na faaleaga lena mai. A, ia na e mafaufau loa la, ia e le alofa lena uo ia oe. E le alofa ia, ia lau uo teine po o ai lava ia te oe. Ae a e maua se tagata e pito sili ona maua ai sou fesoasoani ma, ia, na o se tuualalo i nai fanau talavou, a, lenei vaitau i le tele o luitau eseese, a, e le i maua ia mea i ona taimi. A, ou te laga foi faapena ia nisi o le atunuu o mafuta mai, e le i maua i lo latou taimi, a, i le talavou sa i ai. A, e fou nei mea. A, e fou nei mea ua tutupu ma maimau ai le soifua. Ae e i ai lou talitonuga, a tatou galulue faatasi, e mafai ona maua le fesoasoani. Ioe, faasoa le tagata e maua ai lou fesoasoani, ae aua ne i soona tatala fua lau ato pogapoga i le tagata foi gale e te vaai atu na u mai lou tua ae lelea ane i luga o le Facebook. Ioe, ma e le maua se fesoasoani i luga o le Facebook, luga o le social media. E i ai nisi o talavou, e i ai nisi o ulugalii, pei foi lele ua tautata i luga o le Facebook e maua mai ai se tali o latou faafitauli. Leai. Saofafai i lalo ma talanoa. Tulivae i le Atua. A, e le maua i luga i le social media. A, e i ai tagata e fesoasoani i luga o le social media. E i ai foi tagata e matuai atili ai ona vevesi le lalolagi i luga i i. Ioe, o le mea lea e tuualalo ia te outou o lo o faaono i ai ma ia ituaiga tulaga i mea faapea, ia, na o se tuualalo. Ioe, faifailemu, ia, talanoa i le tagata e tatau ona talanoa i ai. O le isi tulaga, ia, talanoa i le faafeagaiga ma le faletua, vaai si ou tinā e te talanoa i ai, aua ne i e soona tatala i au uo. Ia, gata ai lea i na se faamatalaga i le mea lea. Tatou oo mai i le tele o fesili o le atunuu e uiga i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. I le tele o fesili o lo o i ai faapea mai pe faamata o le a o tapena le tatou le majority, ia po o le tatou Vaega Faaupufai o le FAST e ave i le Faamasinoga tulaga o mea o le mataupu lenei pei ona le fia o ese ai pe lea ua maea ona saunoa manino ia le Laauli a le Malietoa po o le Taitaifono, ia o ia foi o le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, e leai se tulaga faapena o i ai. E leai se tulaga faapena o i ai, a mea ua tapena ia se faamoemoe mo le Faamasinoga. Pau le saunoaga a le Laauli a le Malietoa, o lea ua uma ona fai le faaiuga a le Vaega Faaupufai, a le FAST, ua tutuli ese. Taatia ai laia faapea. Ioe, taatia ai laia faapea. A o lea ua uma ona fai. O le finagalo o le Afioga i le Taitaifono, a faapea e latou te silafia i le toaono lea ua tutuli ese e le tusa ai ma ala o le Tulafono ia le gaioiga a le Vaega Faaupufai po o le majority a le Vaega Faaupufai. Lona uiga, ia, ua tatau ona agai i le Faamasinoga. La e i ai le Faamasinoga e agai i ai, e o e fai ai ia tulaga i le mataupu lenei. A o le Vaega Faaupufai latou a le FAST po o tatou, ia, lea ua saunoa le Taitai, lea ua uma ona fai la latou pitolaau. Lea ua aveese, aveese, e le i aveesea ona o le faamalieina pei o mea lea e masani ona tutupu, pei o mea lea e fai ma tutupu i le taimi lenei. Taumafai e fai se mea e faamalie ai nisi tagata. Tai pei o conditions ia o Laauli lea na tupu nei i le aso aso Lua i luma o le Faamasinoga. Taumafai e fai se tulaga e faamalie ai tagata o lo o mananao e tatau ona saini, e tatau ona bla bla bla. A o le tulaga i le mataupu lenei, leai, e le i faia ina ia faamalie ai i tatou, leai. Ona ua e i ai Tulafono, e i ai ia taiala o lo o limataitaiina ai ia le tatou Vaega Faaupufai. O lea la, na ua matauina ua i ai fono ua faafia ona le oo atu i latou nei e toaono i fonotaga. Manatua foi e 15 le la i o le itu le la, ae e toaono ua tutuli. Toe toaiva la lea e fesili, o fea o lo o i ai? Lea na tali manino le Laauli a le Malietoa, o lo o omai pea i lalo i mea fai, i fonotaga ma mea faapena, ia, a le Vaega Faaupufai. Ae a faapea foi e alu alu ae pei o le aga a le toaono lea na fai, e leai, o le afu foi lena, o le tuli foi, tutuli uma ese. A o le tulaga lena. O i latou e toaono ua tutuli ese, ua latou le savalia ia le tulaga i tuutuuga ma tulaga i taiala e pei ona latou saofaga ai i totonu o le tatou Vaega Faaupufai o le FAST. Ia, ma e ua fetaui ai le tulaga lea o le tuli. O fea i ai? E tai pei lava mo le galuega. A, e vaai mai loa le pule, e vaai mai loa le pule foi lele, ua tasi la ta tiai galuega, lua, tolu, fa, ae leai sata faanoi, ua pei lava o le mea loa ta aiga foi lale, tuli loa ma ta ita. Ioe, fai mai loa ma le pule, vaai, alu la, vaai, sau, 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 kei alu malolo, ma e alu atu ai loa. Ioe, e le, e le se galuega, e le o ni galuega ni vale a e fia nofo lava ua e nofo. Ioe, e faapena tonu lava le mafuaaga lea e saunoa i ai le Laulu Malietoa. A, e faapena tonu lava. O le isi toa-9 lea e totoe ai mai le toaono lea ua e 15 le la i o. A, e 15 la i o le itu lea. O lo o tilotilo i ai ma le totoa le Vaega Faaupufai, a, i le tulaga pe faaamata e faaonoo foi ai, pe a faapea o le tulaga lea o le a latou i ai. A, ae a faapea e o ai o ae o ifo i fono a le Vaega Faaupufai ma o ifo e lagolago mea fai a le Vaega Faaupufai, ia leai la e pei ona saunoa Laauli. A o le tulaga i se tapenaga e pei ona fesili le atunuu, ia e le o i ai se tulaga i se tapenaga e ave le mataupu lea i le Faamasinoga. Lea ua maea ona fai le pitolaau a le tatou FAST, a, le Afioga i le Taitaifono ma faipule uma o lo o i ai i i le 20 lea i i ia tatou, a, lea ua uma ona fai le latou pitolaau ma ua tutuli ese le toaono lea, lea e aofia ai Fiame Naomi Mataafa, ia, o le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio, o le Minisita o le Matagaluega o Malu o le Malo, o Faualo, ia, po o le Fau Harry Schuster, o le Minisita o le MNRE, a, o le susuga, o ai foi le igoa o le Minisita o le MNRE, ia, lea le Toesulusulu Cedric Schuster, ia, ma le, ma le isi Minisita lea le, a, le faakei, o ai foi, o le tama o le Atinuu Wayne, Wayne Sooialo, a, le mis, le faipule o i le matou itumalo o Faleata numera 2, a, le matou faipule kuluku lena. Ioe, lau tala sao lava, o le matua kuluku o kuluku. Ioe, ai aga pei faipule uma o le matou itumalo, a, o le tofa le igoa matua. Faafetai i le faipule o le matou itumalo o Faleata numera 1. Ioe, ia Manule, a, foi nei, ia Manuleleua. Ioe, faafetai ai i sia tamalii. Ioe, lea ua tulai e usitai i ai tagata palota sa palotaina lona tofi i totonu o le Palemene. Ia a o isi, sole ua o lava foi lele ua matuai galo lava le Vaega Faaupufai sa ui mai ai. A o le tulaga lena, mo le faafofogaaga a le atunuu, o lo o e leai se tapenaga faapea e ave le FAST ia le toaono lea i luma o le Faamasinoga ona o le a ma le a, leai. Lea faasaunoa manino Laauli, a i ai se latou tapenaga po o se latou faamoemoe e faailoa latou te teena ai le faaiuga a le Vaega Faaupufai, o le mea la lena a latou e o e ave i luma o le Faamasinoga. Ioe, o le mea lena a latou e o e ai momoli i luma o le Faamasinoga ina ia aumai ai se tali po o le a se iloiloga. Ia, ae ailoga, ae ailoga e o. A, aua e o atu nei e faapea le Faamasinoga, o la e sao. O le aso na tou nonofo ai i ina, a, mataga atu ai ma Samoa ia le lalolagi. Ua tutuli ese outou a lea e tou te nonofo i ina e. Se o le mea lea e fai lau tala, se o le manino ia o le mataupu. Ae la fia o e kulikuli ia rule of law ma ia law of rule po o a ea. Ioe, ae ana ua faamavae ma o ese, ia se e toe togo foi le moemoe fou. Ioe, e toe i ai foi le isi malamalama fou o le lumanai. A o le tulaga lena. Ia, lea la tatou alu ai loa la faapea. A, lea la tatou alu ai loa faapea. Tapena tatou ia mo le faiga palota o le 2021. O a ni a tatou tapenaga, talofa e le tatou Vaega Faaupufai. Pe afai ae le uma mea na folafola i le atunuu, a, a o lenei o le a, o leaga o lea ua fao e le auvaega ia le mea. A, fai atu talofa e, talofa e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i nai faipule ia e toa 20 i lo latou naunau ina ia faamaea a latou folafolaga sa fai i le atunuu. Ia, o lea matau atu, ia, e i ai mea e oo, e i ai mea o le a le oo. A, ona o lea ua vaai atu, e leai o, ae aua le tagata pito sili leaga leotele i le taumafaiga o. o le atunuu, o le laau lea le Malietoa. Ioe, o le tagata pito sili lenei na tele lona sao, le taumafaiga o faatoaga, le taumafaiga o atinae. Ioe, e tiga na upuia sia tamalii e alu e taumafai e sue mai ni pisinisi ia maua ni pisinisi i Samoa e maua ai ni galuega a nai o tatou tagata. Sole, e na upuia a o lae o le agaga ia atinae Samoa. E leai lava se mea o e vaai atu i se Laauli o alu ma faapea Laauli e saili ai se na o se manuia o lona aiga. Leai. Leai, leaga le aiga la e fai pisinisi, tofu fanau ma pisinisi. Ia ma o le tautua foi lea a le tuaa o sia tamalii, e le selu i le tautua faifaipea a sia tamalii. A o le uiga o lau tala, tele le sao sa taumafai. Lona uiga o le mea lea mananao i tagata nei, aua ne i toe o e vaai ni mea faapea. Aua ne i toe o e atinae le atunuu. Ae ua na o le omai foi lea e pei e ese, e le matagofie i lau vaai lea ituaiga tulaga faapea. Ae ua le matila o le tatou tilotilo atu, a o lenei lava e fai nei, e fai mea i luma o tatou maka nei ituaiga mea faavalevalea faapea. Ioe, ua le fia o ese. A o le a mananao foi lele e poloka ai ma atinae. Ia, a o lea taumafai le ia sia tamalii e atinae le tatou atunuu. Agai i fafo, sue mai galuega, vaai mai poloketi aua le, ia, lea ua matuai poloka, lea ua matuai poloka lava. O tulaga lena le faafofoga a le atunuu. Ia, e i ai nisi o vaega tatou te talatalanoa ai i le afiafi nanei i le tatou taimi masani. Ia, ae faafetai le mafuta mai luga o le tatou YouTube lenei taimi o le auli. Ioe, ia maua pea ia se faiga malologa i le auli le manuia. Ia, faifai lemu. A leai sau lunch, ia, e leai se mea la e faauu ai ma fetosoa'i solo ula o gutu. Ioe, a leai lava sau lunch, ia fai le vaipaipa, inu le vaipaipa. Ioe, faafoi faafetai i le Atua ua maea atu le afa o lenei aso faigaluega. Ioe, a o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, ma le isi mataupu e faamaea atu ai se talanoaga i lenei vaega o le auli, aua o lea ua tau oo foi i le aoga. Lea sa mafai ona ripotia mai e le iloa a Mesene Tanielu le tulaga i le oo atu ai ua loka mai le e uso nei tamaiti aoga o le aoga a Sagaga la e loka mai le tatou faleaoga, loka mai le pa. Lea sa oo lava ia le iloa i le tulaga e fesiligia le tulaga i le pule aoga i le tulaga pe aisea. Sa faaali se finagalo o nai matua ia na maua atu e le iloa na le ila i le taeao i le tulaga foi lea o le usu atu o la e loka mai, a ua uma ona fai faatauga o fuaoga, o mea aoga, o tulaga i tapenaga fanau. O lea la o le mea lea la tupu, o lea la tau o ia matua nei e toe tau sue ia ni tulaga i la tau sue ni aoga e ave ai nai o latou alo. Ioe, la tau vaai ni aoga e ave ai. Kalukalu ai le lē talanoa, le lē faailoa, pe o i ai se tulaga o tupu i le va o le afioaga o Afega o lo o i ai le aoga a Sagaga ma le Matagaluega o Aoga, po o le a se tulaga ogaoga ua mafua ai ona le tatalaina ia faitotoa o le faleaoga, o le gate a le aoga. Ia pei o se tulaga lena, ae ou te talitonu o le a maua atu se aotelega i le afiafi nanei i le tatou taimi masani, tatou talatalanoa ai foi ma faasoa. Ioe, ae faafetai i le tou mafuta mai lenei taimi o le auli. Ia o le a taumafai foi e fai ma maua se tatou talanoaga faapea i auli o aso taitasi, ia ina ia maua pea ia tatou feiloaiga ma le tulaga foi lea ia aumaia ua atu a le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, tatou feiloai nanei i le afiafi i le taimi masani, ia pe a tuu atu foi i ai lo outou soifua ma le ola. Ioe, ae o se tatou tala puupuu lena, ia, mai ia te au nei i Samoa. Ia tatou feiloai ai foi laia lea nanei pe a aulia. Manuia tele ia faasiligamalosi o lenei foi aso. Ia, vaai fualaau a nai tama ma tinā matutua po ua ua inu. Ia, vaai foi se tulaga i vaega e masani ai aua le tausiga o lo latou soifua. Ia, tatou feiloai ai nanei i le talanoaga masani i le tatou faleoo. Ae manuia tele lenei aso Samoa, manuia tele lenei aso i si o tatou atunuu i Samoa nei, aemaise nai o tatou aiga i atunuu mamao, ia ma so o se vaega o le lalolagi. Tatou feiloai nanei, faasoifua ia.